Sahabat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, terima kasih telah mengunjungi channel kami. Terus dukung channel ini agar bisa terus berkembang dan bisa menyajikan dakwah-dakwah Islamiyah yang mencerahkan dan menyejukkan dengan cara like, share, komen, dan subscribe. Jangan lupa dinyalakan tanda loncengnya agar tidak ketinggalan video-video berikutnya. Semoga kita terus diberikan kebaikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dunia wal akhirat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. الحمد لله الذي حمدا كثيرا كما أمر. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. فيا أيها المسلمون الحاضرون، اتقوا الله، اتقوا الله حق تقاته، ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. قال الله تعالى في كتاب القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا، بل أحياء عند ربهم يرزقون، فرحين بما آتاهم الله من فضله، ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون. صدق الله العظيم وصدق رسول صلى الله عليه وسلم. Saudara kaum muslimin, jamaah Jumat yang insya Allah engkae riammasei ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Di hari yang penuh dengan keberkahan ini, ri lalenna onrong kaminang malebbi'na Puang Allah Ta'ala, na isitinaja ipatarakka asyukkuruketta mappoji lao ri aja sewwanna Puang Allah Ta'ala. Nasaba iye essoe engkaki Puang Allah Ta'ala nafilei atanna. Ala siaga egana ata nafancaji Puang Allah Ta'ala, kita yang dipilih oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nawerekki Puang Allah Ta'ala kenikmatan, pappenyameng maraja. Iyanaritu pappenyameng asellengeng, nennia pappenyameng ateppereng. Mammagi-magi insya Allah engkaki simata ifakkeguna sibawa madeceng iyaro pappenyamengnge. Sarekkuammekki paggangkanna engkaki lesu ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Na engka toiha Puang Allah Ta'ala naduppaiwi atanna nasibawai rio rennunna, iyanaritu pammasena insya Allah. Salam dan salawat kepada baginda Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi surona Puang Allah Ta'ala, yang sengaja dihadirkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, sarekkoammengngi najellokekki laleng asalamakeng ri lino, nennia simata najellokekki laleng asalamakeng ri ahera. Mudah-mudahan kita yang hadir di tempat ini, insya Allah, mancajiwi umma'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang kelak akan mendapatkan syafaat dari baginda Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Jamaah Jumat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Melo ipasibawa madeceng makkeda, ternyata Allah Subhanahu wa Ta'ala napancajiwi lima alam yang senantiasa matti melo ilabeki. Lima alam yang Allah ciptakan yang akan kita tuju. Dua alam purani ilabeki, seddi alam sementara kita jalani, dan dua alam pula yang akan kita tuju. Dua alam yang sudah kita lewati adalah alam arwah dan alam rahim, ri laleng babbuana indo'ta. Dan alam yang ketiga yang sekarang ini kita jalani adalah alam dunia, alam akkammalareng. Cinyami bawa bicara, tetapi pembuktian amal ibadah di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na engka mancaji insya Allah boko-boko temmawaritta matti melo ipakkeguna sibawa madeceng dalam rangka melanjutkan perjalanan kita di alam-alam berikutnya. Dua alam yang akan kita tuju adalah alam barzah, alam kuburan, dan alam yang terakhir adalah alam akhirat. Onrong mempertanggungjawabkan agi-agi pura ipapole ri wettutta tuo ri lebo'na tanae. Jamaah Jumat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Izinkan kami menyampaikan khutbah pada kesempatan kali ini dengan membahas tentang apa itu alam barzah. Bagaimana kondisi keadaan kita nanti di alam barzah. Jamaah dimuliakan Allah, mustiro mompo pakkutana ri laleng atitta. Ada kalimat sinis, makkeda, "Puah, accapa nangkalinga nacarita alam kuburan ro ustaz e." Sementara belum pernah ada sejarah orang mati hidup kembali. De'pa tu gaga yangkalinga engka to mate tuo pemeng, nainappa nacarita, nabicara kondisi dan keadaan ketika dia di alam kuburan. Jamaah dimuliakan Allah, seluruh para ustadz, muballigh, fakkataubbae, weddingngi alena nabicara yasengnge kondisi dan keadaan atau kehidupan di alam kubur, bukan berarti alena yaro pakkotobbae polei alena mate nainappa tuo pemeng. Yarega pura alena siduppa sibawa to mate, yero tuo pemeng. Tidak. Tetapi sekali lagi, jamaah dimuliakan Allah, idi pakkatobbae maccaki ibicara kehidupan alam barzah, kehidupan alam kuburan, nasaba engkannami koritu informasi pemberitahuan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, nennia informasi pole ri Nabikkeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sekira-kira iyaro kapang yasengnge teppe. Aga yaseng teppe? De' naitai fakkita mata, naika naitai fakkita ati, iyaro yaseng teppe. Begitulah yang namanya gambaran kehidupan alam barzah. Memang de' naitai fakkita mata, naika sibole-bolei yettokeng iyarega yitai fakkita ati. Jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa sebenarnya itu alam barzah? Alam barzah adalah alam sesudah alam dunia dan alam sebelum alam akhirat. Alam pemisah. Barzah adalah pemisah, penghubung, ataukah pembatas. Di dalam Al-Quran, Allah Subhanahu wa Ta'ala menerangkan di dalam surah Ar-Rahman ayat 120, "Bainahuma barzakhun la yabghiyan." Di antara keduanya ada batas yang tidak dilampaui oleh masing-masing. Barzah adalah pemisah, barzah adalah pembatas, ataukah barzah adalah penghubung dunia dan akhirat. Jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yakko ibicara yasengnge alam barzah, engka dua kondisi dan keadaan kita di dalamnya. Biasa tu idi ipahangi makkeda iyaro kuburue onrong kaminang yang paling sepi. Kita pahami pada kuburan adalah tempat yang sepi dan sunyi. Tetapi jamaah dimuliakan Allah, sangat keliru kalau kita memahami bahwa kuburan atau pemakaman adalah tempat yang sangat sunyi, adalah tempat yang sepi. Justru sibalikenna, iyaro kuburu'e alam barzah adalah tempat yang sangat ramai. Maega siseng tau ri lalenna, mappammula umma'na Nabi Adam lettu gangkanna umma'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, engka maneng ri lalenna. Jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kehidupan dan kondisi keadaan kita di alam barzah itu terbagi dua kondisi dan keadaan. Engka seddi kelompok mattama ri lalenna alam barzah, hidup di dalamnya, mario rennu, gembira, dibahagiakan oleh Allah, tuli macawa-cawa cabberu ri laleng kuburu'na. Engka to seddi kelompok mattama ri laleng alam barzah, alam kuburan, tuli penderitaanmi, aterrimmi bawang napegau ri lalenna alam barzah. Kehidupannya di alam barzah senantiasa bersedih, bahkan menderita. Jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa jakkammeng tafahangi ero to mate, yakko engka to mate, puppuni yarega selesai kehidupannya. Jangan sampai kita memahami kalau ada orang meninggal, kehidupannya itu telah berakhir, itu salah besar. Tetapi yang seharusnya kita pahami adalah kematian adalah sebuah kehidupan, awal kehidupan yang kekal dan abadi. Ulangi pemeng. Yakko engka seddi to mate, bukan berarti kehidupannya berakhir, tetapi kematiannya adalah awal kehidupan yang kekal abadi selama-lamanya. Iya tonna tu saba'na, naparengerangiki Puang Allah Ta'ala, napannessa Puang Allah Ta'ala dalam Al-Quran, jakkammeng tapahangi ero to mate, matei. Sesungguhnya pada hakikatnya orang meninggal itu tetap hidup di alam barzah. Cuman biasami idi tolinoe naleppa lilata makkeda matei. Makkedana Puang Allah Ta'ala dalam Al-Quran, surah Ali Imran, ayat 169 sampai 170. Allah menginformasikan kepada kita kondisi keadaan kita di alam barzah. Makkedana Puang Allah Ta'ala, "Wala tahsabanna alladzina qutilu fi sabilillahi amwata." Apa jakkammu mupahangi ero to mate, apalagi orang yang gugur di medan pertempuran, berjihad di jalan Allah, muasengammengi alena mate. Amwata, majeppu tuwoi ri lalenna alam barzah. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tidak sampai di situ saja. Ternyata orang yang gugur di jalan Allah, tuwoi mannennungeng ri alam barzah, dan Allah berikan kemuliaan, yaitu diberikan rezeki dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau di alam dunia, ri laleng atuo-tuongetta idi sappai dalle'e. Neka ri wettutta ri lalenna kuburu'ta, iyaro dalle'e sappai tauwi. Saya ulangi lagi, Pak. Di dalam kehidupan kita manusia mencari dunia, mencari rezeki, tetapi ketika di alam barzah, Allah gembirakan dengan rezeki yang mencari dirinya. Kelebihan orang-orang yang ada di alam barzah yang telah Allah berikan rezeki karunia kepadanya. Nataro rio rennunna simata macawai, bahkan dia memanggil-manggil orang yang masih ada di alam dunia, sarekkuammengi masitta iyarega magattiwi alena mattama ri lalenna alam barzah. Cuman terkadang biasa de' yangkalingai, ataukah bahkan biasa isampaikan, biasa de' igaga teppe'ta, Bahkan kita takut untuk bersegera masuk ke alam barzah. Metauki mattama ri lalenna, padahal yakko engkaki napario rennu Puang Allah Ta'ala, mattamaki di dalam alam barzah, Allah berikan rezeki kepada kita dan Allah akan gembirakan, bahagiakan kita di alam barzah. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, kondisi dan keadaan kita yang ada di alam barzah, setelah kita lihat ada orang yang berbahagia, diberikan rezeki oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, digembirakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertanyaannya, siapa sih orang yang diberikan rezeki, dihidupkan oleh Allah di alam barzah, dibahagiakan oleh Allah di dalamnya? Jawabannya adalah orang yang gugur di jalan Allah, jihad fi sabilillah. Bahkan di dalam surah yang lain, Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, "Alladzina tatawaffahumul malaika," yaitu orang ketika diwafatkan oleh para malaikat, maksudnya malaikat Israil ketika mencabut nyawa seseorang, tayyibin, dengan pencabutan yang baik, artinya dicabut nyawanya dengan kondisi yang baik, atau dengan kata lain, husnul khatimah. Yaquluna salamun alaikum, maka para malaikat memberikan salam keberkahan, asalamakeng sampai menuju ke pintu surga. Itu adalah orang yang dibahagiakan oleh Allah di alam barzah. Dan pertanyaannya lagi, pekkogi carana ilolongeng yasengnge amaupereng, yarega pekkogi carana naweddikki mate dengan husnul khatimah? Jamaah dimuliakan Allah, engka tu adanna toriolota makkeda, yakko melo mokko madeceng ri lino nennia madeceng ri ahera, sibole-bole ko pegaui anu deceng. Ataukah istilah toriolota makkeda, yakko melo mukku nacappuri deceng, sibole-bole ko ri wettummu tuo ri lebo'na tanae, pigau lalo yasengnge deceng. Karena di dalam hadisnya Rasul sallallahu alaihi wasallam menggambarkan kepada kita, orang ketika sakaratul mautnya, apa yang biasa dia lakukan. Yakko ifabiasa aleta pegau anu deceng, insya Allah ri wettutta melo pettu ketika kita sakaratul maut pun juga kita akan berakhir dengan kebaikan. Yang kedua, jamaah dimuliakan Allah, kondisi yang kedua orang yang ada di alam barzah. Setelah yang pertama adalah orang yang bahagia, yang kedua adalah orang yang senantiasa menderita di alam kuburnya. Napallebbangi Puang Allah Ta'ala dalam surah Al-Mu'minun ayat ke-99 sampai ayat yang ke-100. Hatta idza jaa ahadahumul maut qala rabbirji'uni. Na ri wettunna narapi wettunna alena ifamate, natabbukkani rahasiana barakka'na parentana Puang Allah Ta'ala, nappai mompo sesse kalena, namellau kembali di dunia. Aga naseng to mate? Makkeda, qala rabbirji'uni, e Puang, tafalesuka kasi ri lino. Nasaba naitani barakka'na parentana Puang Allah Ta'ala. Apa yang mau dilakukan orang mati ketika dia meminta untuk hidup kembali? Makkedai, la'alli a'malu salihan fima taraktu. E Puang, tafalesuka ri lino, sarekkuammai kasi ifegau maneng parenta-parentata yang pernah saya langgar, yang pernah saya tinggalkan. Meloka kasi beramal soleh. Aga nasenna Puang Allah Ta'ala? Kalla, sekali-kali tidak ada jalan. De'na gaga lalenna naweddikki lesu pemeng ri lino. Kenapa? Karena perjalanan kita terus menuju ke depan, dari alam arwah, alam rahim, alam dunia, menuju alam barzah, dan selanjutnya alam akhirat. Tidak bakalan akan kita kembali ke dunia. Mompo'ni sesse kale. Aga naseng Puang Allah Ta'ala, maka mereka akan menderita dan terkungkung di dalam alam barzah, alam kuburnya, sampai di hari pembangkitan, sampai hari kebangkitan. Pertanyaannya, jamaah dimuliakan Allah, berapa lama itu yang namanya hari kebangkitan? Berapa lama yang namanya hari kiamat? Di dalam bahasa Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam Al-Quran, "Wa khasafal qamar, wa jumi'asy syamsu wal qamar." Hari pembangkitan menurut Allah Subhanahu wa Ta'ala, iyanaritu yakko cappu'ni de'ni gaga cahayana matanna essoe. Yakko cappu'ni de'ni gaga cahayana ulengnge. Di situlah tempatnya hari pembangkitan. Wa jumi'asy syamsu wal qamar. Yakko nasileppo-leppona matanna essoe sibawa ulengnge, yakko sileppo-leppo manenni meteor yang ada di atas langit, maka di situlah tempatnya hari pembangkitan. Pertanyaannya lagi, jamaah dimuliakan Allah, berapa lama itu energi atau cahaya matahari atau cahaya bulan akan habis? Menurut perhitungan ahli fisika, menurut perhitungan ahli fisika, engka seddi makkeda, habisnya cahaya, habisnya energi matahari atau cahaya bulan kurang lebih 6,5 miliar tahun yang akan datang. 6,5 miliar tahun yang akan datang menurut perhitungan ahli fisika. Yakko memang tongeng ero adanna ahli fisikae, berarti gambarannya kita orang yang menderita, simata gorang melo lesu ri lino, setiap harinya dia menunggu sepanjang 6,5 miliar tahun, simata tettong marranna-ranna, marellau ri Puang Allah Ta'ala, melo ipalesu ri lino. Jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ipahangi, ipallebbangi atitta, ipanawa-nawai pikiratta. Kita disuguhkan pilihan. Tegae tafili, melokiga macawa-cawa cabberu, melokiga napario rennu Puang Allah Ta'ala di alam barzah setelah kehidupan kita, iyarega melo mukiga manrasa-rasa ri laleng kuburu'ta sepanjang 6,5 miliar tahun yang akan datang. Saya yakin dan percaya, musti melo manekki macawa cabberu, napario rennu, dibahagiakan Allah di dalam kehidupan kita di alam barzah. Itulah sebabnya, jamaah dimuliakan Allah, ipadecengi atuo-tuongetta ri lino, nasaba makkukkurung banyak orang sekarang ini, Pak, sibuk mencari ilmu bagaimana dia sukses di alam dunia, sementara dia lalai dan lupa untuk mencari ilmu bagaimana sukses menghadapi kematiannya dan bagaimana sukses setelah kematiannya. Makkukkuru megani tau sappa paddissengeng sarekkuammengngi madeceng ri lino, padahal dia lupa dan lalai, de nasappa paddissengeng anu nawedding alena madeceng ri wettunna mate, nawedding madeceng ri wettunna setelah kematiannya. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan petunjuknya kepada kita, memberikan kekuatannya kepada kita, sehingga kita memanfaatkan kehidupan kita di alam dunia ini yang sementara dan untuk mengambil perbekalan sampai kita akan melanjutkan perjalanan di alam-alam berikutnya, alam barzah pun juga alam akhirat. Terakhir, jamaah dimuliakan Allah, pappasenna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nasikennai adanna tomatoatta riolo, "E ana', ri wettummu tuo ri lebo'na tanae, sibole-boleko mattaneng, sisala matotu to mattanengnge, na de'na to mattaneng. Yakko engkako na mattaneng, baja sangadi, engka tu mutajeng, cedde'ga, maegaga, aga melo mutajeng, yakko de' muattaneng." Jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim, wa nafa'na wa iyyakum bima fi minal ayati wa dzikril hakim, wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu, innahu huwas samiul alim.